Banɛ luɔc Kuoth kɛ nhiam kɛ ɣöö nyiey ti bäti. Kɛ nyuuri ci bi nyuur ɛ kɔn. Ɛ nhök jɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö yɛ kɔn ka̱m tëk kɛ ɣöö banɛ la̱t banɛ kä banɛ rɔ bɛ nɛy. Banɛ aleluya. Banɛ jɛ dhil ka̱m gua̱n Kuɔth. Mɛ nhiam. Cä Kuoth ca la̱t ɛ gɔaa. Kä cä liak kɛ ɣöö cɛ raan cak kɛ cätdɛ. Cɛ da̱a̱k ti gɔk kɔ̱kiɛn tin kɔn i̱ ca wä kä tekɛ yiey. Kä cɛ cak kä kuäär ŋuani. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ ti ŋuan diaal kɛ luɔ̱ɔ̱ni cɛ jɔɔc. Mi latdä yɛ kɛ jɛ. Latdä yɛ kɛ community. Ɛ Nuäär community mɛn gua̱a̱r. Duän thilɛ mi dɔ̱ŋ mi dee lar. Mi leny ni da̱a̱n in ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th yɛ. Mi leny ciöt in tekɛ yɛ mɔ. Mi leny ɣöö cäŋ ɛmɛ ŋäc yɛn ɛ ɣöö cäŋ mi thil mi dee ɔ mɛr woc rɛy tëë bä da̱a̱n. Dee liak mi cɛ nɔmɔ. Dee ka̱m Kuoth kä yɛ ka̱m tëk kä yɛ ka̱m ca̱r mi gɔaa. Kɛ thilɛ ram mi lɛn mi gɔaa, ruac Kuɔth thilɛ ram mi lɛn mi gɔaa la mi kui̱c Kuoth, mi thil Kuoth. Ci mi gɔaa dee lɔ̱ŋ kɛ lɛn. La ca̱r ɛ la̱t mi gɔaa mi yɛ la̱t ɛ jɛ la̱t yɛ Nuäär community kɛ bia kɔn diaal cɔɔl. Kɛ banɛ kɛ nyuur kɛ te Kuoth tëë rɛy. Kɛn wiaa nhiam kɛ jɛ. Cä nɛy ti kɔn la̱t kɛ kɔn ruac Kuɔth. Min ku kɔn nyuɔ̱th ciaŋ tëë kɛ ɣöö diɛn maarɛ Kuoth i̱di. La kɛ thi̱thni diaal in ci ben. Rɛy tiɛmni Kuɔth diaal tin kɔn cɛ rialikä kɛ ciötkiɛn diaal. Kä kɛ ka̱m diaal. Kä kuäär in kɔn ti la kuäär Nuäärä tin kɔn luɔt kɛn party ni guäth go̱o̱li. Kɛ cɛ jɔɔc ɛŋu ti kɔn kɛ guäth ti go̱o̱l ti ci tuɔɔk kä ti cɛ lɛk wä kɛl. Kä mɛ yɛ lɛk wä ni kun. Ku te kä thua kiɛ ku support ni ma la̱t kɛ mɔ. Ti gɔaa kiɛ ti kä IO kiɛ ji̱ Nuäär bä. Mi ŋic nɛ mɛ ji̱ kä ŋic jɛ. Cɛ liak kɛ ka̱m yɛ gua̱n ni kun yɛ. Ɣän cä män diaal mi ti ben. Ti la cieŋ mɔ bä kɛ ɣöö ti kɛ position kä kumɛ. Kiɛ bi̱i̱ kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ti kɛ duŋ Nuäärä mɛ lot puɔ̱nydu. Mi bi̱i̱ thi̱n walɛ. Kä yɛ ka̱m, kä yɛ ka̱m diɛ. Ci lɔcdɛ yɛ tɛth. Lɔcdɛ tɛth kɛ ŋuani diaal tin cɛ ben. Ram mi tekɛ position kɛ gua̱a̱r mi tëë thi̱n. Amäni this is that call in kɛnɛ. Wä tëë lan mi la lɛ mi ŋa̱c. Mi thɛ time. Cɛ lɔ go̱o̱r bä. Cɛ lɔcdɛ tɛth kɛ COVID. Ɛ liak tɔ̱ kɔn diaal. Ɣän bä rɛy ruac kä thilɛ ti ŋuan ti bä lat. Ni lat jɛ cäŋ ni mi lat wä rɛy a tuɔɔk kä thilɛ ti ŋuan kä bi ti ŋuan lɔ wä lat wä jɛ. Mi wa̱a̱ kɛ wä lat ba wä dɔ̱ŋ ŋuan rɛy kɔn cɛ bia wä luɔt rɛy. Mi lat wä thilɛ ti ŋuan ni dee lat ɣän ba kä Jubɛ. Kä mi lat wä thilɛ ti ŋuan ni bä lat kɛ jɛ wä diaal can a neen. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti lat kɛ pɛl ti Kuoth ɛ ka̱m naath ti kɛ lat social media. Ɛ cäŋ mi di duɔ̱ɔ̱r bi lat mɔ kä ca lat kɛ ciëë mi tha̱a̱ŋ guäth dee ana naŋ kac. Kä ɣän ta̱a̱ kɛ pɛl bi tɔt dak pɛl. Cäŋ mi a lat raan rɛy ruac mɛ cäŋ loc ala bän ɛ Kuoth ɛ kɛ ruaadɛ. Ba yɛ di kui̱c. Cä na mak bä nyɔk kɛ luɔc kä ca lar la wee jɛ lat in ca lat in la ro̱ŋ lɔcdɛ. Cä ya nyɔk kɛ Yecu. Nɔmɔ dee lar wee dɔ̱ŋ dee ruacdɛ dee cak. Min dee lar kɔn kä tuɔk kɛ biɛl kɔn. Mëë dan ɛ jiɛn kɔn duun rɛɛn ɛ dee rɔ mëë te kɔn mëë lɛl kɔn kɛn. Mëë ca lɛl kɔn dee tuɔk kɛ yan ɛ nɛn ɛ lar. Ɣän min bä ba kä Jubɛ ba tok kɛ di̱t, ba tok wi̱i̱dɛ cä tok piny. Nɛ kɔn ka cucä. Nɛ kɔn ka cucä kä thiecin. Ce̱tkɛ mi nɛn kɔn kä ŋäc kɔn. Kä kɛ thuɔ̱k. Ruac Kuɔth i̱ la kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k kɛ luny alɔr. Ka jɛn yiɛn a mi nɛn yɛn kä liɛŋä. Kä dɔ̱ŋ nɛn kä social media. Jɛn ka jɛ tuɔɔkä. Kä jɛn ka jɛ la nyuɔn gua̱cä. Kä duɔl yɛn kɛn ka jaak mi la yɛn video ni kɔn ɛn la na jiök ɛ wuni. Kac palɛ kac kac inan näk ɛnɔ. Kä jɛn kac inan ɛn ci Kuoth ɛ lar kac inan a naŋ ɛ duer kä duer nɔŋ ɛ lia̱a̱. Duer mi ɛ piith i̱ ti bi nööŋ a lia̱a̱. Jɛn ɛ te naath thi̱n ɛ te mɔ. Mëë na̱k nɛ kɔn. Dee wee nɛnɛ ce̱tkɛ mi ci lat kɛ jɛ kɛ ɣöö tëëkɛ mi ca lä wur nhial thi̱n, nhial a jɛ ruac kɔn i̱ Mak ŋuän gokni. Kɛ ben kɛ social media mi gɔaa mi dak ka̱ny kɛ lat. Mi cɛ ruac. La lätdɛ na min ci rɔɔdɛ la mi latdɛ kä luk kiɛn, mi latdɛ kä mi ci tuɔɔk kä juk. Ɛ cɛ nɛy ti ku ŋuan ku jakä ɣöö dee ruac yɛn dee ɔkɛ. Ɣöö mi guuri riɛk dan ti nuäär thi̱n di liɛŋ kɔ thilɛ mi di go̱o̱r rat. Bä i̱ jiök. Ɛ cäŋ mi ci raan ɛ guic bä dee raan luɔt rɔ kɛ ɣöö dee lar. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱r dan ɛ la̱t ɛ thi̱n. Kä jɛn in guɛcä bä bi luɔt rɔ kɛ ɣöö dee lar. Dee raan thiec kɛ ɣöö dee ɣä päl kä ɣöö min te kuäär ni Gat Macar thi̱n kiɛ kuäär. Riɛk kɛnɛ nɛy ti kɔn ca kɛ la̱th thi̱n cɛ min ca kɔn nyal gatdan kɛl. Ni gatdan ni gat wec riɛk gec kɛ thi̱n. Mëë na gat wec rɛc. Kɛ ɣöö banɛ kulɛ ŋa̱c kɛ gɔaa, banɛ dääkdiɛn kulɛ ŋa̱c kɛ ŋuan. Gat wec tëë kä Jubɛ kän ɣöö ko̱r ka̱ny ɣɔn. Mëë naŋ rɛy ciaŋ ɛn i̱ yɛn diaal thilɛ mi dɔ̱ŋ mi gat wec ɛ la̱t bä rɔ go̱o̱r ta̱a̱ kä Jubɛ bä wä loc kä Jubɛ bä. Kɛ ɣöö ram kɛl mi kɛn ti la̱t ti cä lual ni ɛn thɔk la̱t kɛ kuäth bikɛ ni kuëthä. Ca mat kɔɔr nyandɛ kɛnɛ Aliw Ayieny. Nɛy ti la̱t bɛ nyin ciɛ mi cä la̱t la̱t ni duundä. Bä la̱t bä kä tuɔl dee loc kä Jubɛ yɛn ŋa̱ muɔ̱ɔ̱n. Yiɛn ɛ wee cɛ lat dee ji̱ Nathɛr. Kɛ ɣöö ɣän kuäär ni a kuany nhiamdiɛn. Ɛn ɣöö bä nyinkiɛn bä kɛ lat. Yɛn naŋ ëë ci mal a lar min te kä warɛga. Warɛga bä gɔ̱r. Kɛ ɣöö ci mal a lar ɣöö unified force jɛn ba li̱w kɛ. Kä nɛ kɔ bä cä ruacdɛ kɛ jɛn i̱ ci kɛn a thiec go̱o̱r kɛn. Kɛ ɣöö mi luɔt rɔ ji̱n kumɛ mi da̱a̱ thi̱n kɛ ɣöö kɔn ta̱kɔ kumɛ. Kumɛ thilɛ ram mi lar ɛ ciɛ kumɛ. Ɛn ɛ ku Gat Macar wä ni Gat Macar jɛn wä ŋäc jɛ wëë kä kumɛ jɛn ɛ kuël wä kiɛ wä bɛ mal wä la̱t kɛ jɛ. Wëë mal la̱t kä Jubɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ kumɛ kumɛ dɛ. Kä kuäär ciɛ mi la ruac ɛmɛ nɛn ɛ jɛ wä ruac ɛ kuäär. Kuäär kɛn mɛ ruɔ̱k ɛn kuäär ɛn wuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣä Kiir la ɣä lat ɛ ɣän kuäär. His Excellency Kiir. Sol, General Salva Kiir. Kä ram mi ruac ɛ bɛ gua̱a̱th Salva Kiir. Kä mɛn ni kɔn mɛ te nɛy wanɛ mɛ mɛn ni kɔn diaal. Ci kɔn kui̱c wä kuäär ram. Ɛ jɛn Kiir, thilɛ ram mi lo̱k Kiir. Lakin Kiir cɛ go̱r kui̱c. Ɛn ɣöö kɔn. Kä mi ci ŋuan duundɛ kärɔ̱ mi a mat nɛy ti ŋuan ciɛ ti ciöt mi ca ti jɛ. Ca mat i̱ kui̱ a ja̱a̱ŋ diaal ciöt yan i̱ ŋuan nɛ ti nuäärä. Mi näk na kä Jubɛ kɛ ciöt mi ca ti nuäärä ciöt. Ɣän dee wä nɛ kɔn. Kɔn in luɔ̱nyɛ piny. Cia ku thuk ni. Ciɛ ni dee jiök kä kɔn in tëëk kɛ gua̱a̱k wi̱i̱ ni ku taŋ ni thil gua̱a̱k wi̱i̱. Kuɔk kɔn mi thil thi̱n ɛn a la tɛp aŋic. Mi thil ɛ jɛn kuɔk kɛ gua̱a̱k. Ciɛ ni dee jiök in kuɔk kɛ thi̱n in riɛny kɛ bɛ ruŋ thi̱n in bɛ kɛn thi̱n. Ciɛ ni dee la. Bi jiök ni kɛ pal ɛn a pal a pal a na. Bi ruac jɔk mal mi tɔt naan canɛ nɛn ma. Kɛ ban kɔ. Kara kanɛ yiɛn kä thi̱n. Ca yiɛn cär kä kɛ thilɛ gua̱a̱m mi wa̱a̱ thi̱n. Mal cäŋ ëë jɔɔc ɣöö tëëkɛ wi̱i̱ da̱ŋ county ni kɔn ca la da̱ŋ ni ŋuan ti ca wan friends counties. Ti nyieny kɛ kumɛ kä ca kumɛ Jubɛ. Takɔ ka̱a̱c raar kɔn wäär diaal kä Jubɛ. A cua kɔ thil kɛn. Group ëë ta̱a̱ thi̱n, ɛ group ëë te jiɛn thi̱n. Cua kɔ rɔ da̱a̱k kä diɔ̱ɔ̱k. Group ëë te kok raar thi̱n, cuɛ MPs parliament cukɛ wä kɛ kok. Cu nɛy ti kɔn la Nuäär community. Cäŋ mi ji̱n MP mi a i̱ kuany community mi kui̱c ɛ te gat wä thi̱n kɛ kuäär Nuäärä. Ɛ jiɛn resource kä kɔn. Kä Jubɛ. Min la̱t kɛ ni Nuäärä diaal. Ti dädɛ ti thil wä i̱ party ni nyuun ɛ diaal kɛ. Cua kuany cua pɛn gua̱a̱th kä gat wä thi̱n. Lam bo̱o̱th kä kɔn. Lɛ kɛ nɛy kɔn. Jɛ ram mi ci pɛn kä ɣöö kɛ SPLM. Ni diaal lɛ ci SPLM. Ruac. Ëë cak ruac kɛ ɣöö nɔmɔ cä gɔaa kɛ ɣöö ca lat ɛ lia̱a̱n nɔmɔ rɔ. Cuɛ kac kɛ kac mi di̱i̱t. Kä cakɔ waŋ nac kä kɔ jɔk ner. Ciɛ ma̱a̱ri kuan la Kuoth kɛ ɣöö mi canɛ tekɛ ram kɛl mi la thuɔ̱k. Cieŋ mi dua̱a̱ŋ mi ca ni Julia Duany. Pan ni kui̱. Ɛn nyin Junub cieŋ bä ɣöö kiɛ cikɛ bä gɔw. Bä kɛ thiec thiec kä ram mi ti Kuoth rɛy dɔmɔ kä kɔn i̱ diaal ti pan ni kui̱ dɔŋ ni. Tiɛ kɔ kɛ. Wa duɔl na thi̱n. Ci na ruac kɛ ɣöö mɛ ca lat ɛ jiäk. Kä nɛn ca mat mat ɛ kumɛ kɛ liw kɛn ɣöö bi lɛr bi mɔrɔ. A jɛn wut kɛn ɛ wä Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ Bok kɛ tuɔɔŋ mi ci luk kä lalɛ. Mi tëë kä lalɛ. Mi ci ŋuɔ̱ny, ci ŋuɔ̱ny, ci ŋuɔ̱ny. Mi lo̱k ɣöö lat kɛ duŋ ji̱ mɔ kɛ ti kɛ mi ba lat. Ɣöö bi na cu gua̱a̱n ci na wä min ci Junub gua̱a̱ ci lia̱a̱. Cɛ gua̱a̱ kɛ lia̱a̱ lɛ mɔrɔ. A cɛ jek ɣöö dee lar a bɛ tëëdɛ kuɔny tëëkɛ guiny mi jiääk kɛ guiny mi gɔaa. Ca lo̱k ɛ lo̱k mi jiääk. Kɔn ta̱kɛ kɛɛl kɛ ciɛn jiääk da̱a̱n kä yɛn ji̱ kɛ tëëk. Wee cakɛ wee la thuk duel kɔn wee kɔn yut. Kɛn wa kɛ ci duaar ɛn pal wee jiɛɛn. Mɛ cakɛ wä nyuurɔ cakɛ car mɛ dee lɔ cakɛ warɛga cakɛ gɔr ya gɔr kum. Mëë i̱ kumɛ yɛ wä gɔ̱r. A cuɛ kɔ, a cuɛ nɛy tëë guic ɛ thia̱k. Cuɛ kɔn ka tuuni diaal ba̱ny piny cuɛ tëë guic ɛ ciɛ dee mal diet. Cuɛ ŋak ji̱n ŋak, ji̱n Gatluak Ma̱a̱i, ji̱n James kɛ Gurɛɛk, ji̱n ŋak. Lueek ɛmɔ. A waŋ ŋak min kulɛ tekɛ riet ɛmɔ, la rɛy riet in ca lat ɛmɔ, na gua̱c dee ruac jɔk. Te na cuc. Te na cucä, a cäŋ ciɛ nɛn ba i̱ jiök i̱, ciɛ jɛn. Mi cäŋ ciɛ lar ɛmɔ go̱r ba i̱ jiök mi ca̱r kɛ juc. Mi kän yɛn nhɔk ɣöö ba luɛl lar mi ca̱r bɛ i̱ näk. Näk i̱ kop ɣöö dee i̱ näk. Ɣöö thilɛ gua̱a̱th ba i̱ kop lat thi̱n nɛɛk. Malɛ ci kän kɛ gaat dee kop dee riɛk ga̱a̱c. Ɛ ɣän i̱ jɛ nɛy dee kä jɛ pat di̱n kɛnɛ Nyirɔl. Bok ɛn a kä Nyirɔl kä lat kɛ mal pa̱a̱r gɔ̱a̱r run kä pat di̱n. Ɣän Nyirɔl ɛ jɛn county kɛ, ɛ jɛn pat di̱n kɛnɛ Nyirɔl ɛn county pat di̱n. Ɛ jɛn cɛ mɛn ŋäc yɛn ɛ jɛ lɔŋdɛ. Kɔn banɛ lat ti te wä. Bok ɛn a kui̱ mi. Kä la kamal kui̱ mɛ. Kui̱ rɛk, kui̱ dhuaar kɛ. Duŋ lɛ kuäär bɛ lɛ la thi̱n lɛ dee wä nam. Ɛ ɣän ni ŋäc kɔn la kɔn a liŋ ni nya dee bä. Kɛ ram mi dee lar. Ɛn wanɛ ŋu thiec kɔrɔ. Kä kuan a lɛ bä kä ŋu kä jɛn gɛ bɛ na tɛth ɔ. Mi ɛn na mi cikɛ thul. Kä mi ɛn kɔn riɛm kɛ ca̱r la wa guɔ̱ɔ̱r kɛ ni ciaŋ. Kä Riɛk Macar tëëkɛ thiecin kuan a lɛ bä kä kɔn ma ŋän. Kä ram mi ci ben ala kuäär Lɔɔkä walɛ kiɛ kuäär wec mi ala ban ba bä kiɛ kuäär mi ca läŋ cɛ la Riɛk Macar. Ɛ wun nhial Riɛk a kä ɛŋu bä jɔŋ leeri. Mɔ buk kä mɔ. Kä mi wa wä Greater Upper Nile wee kɔn diaal mi naŋ mäni Bentiu mäni Winis. Ɛŋu lɛ na lɛ buk. Kɔn ji̱ Greater Upper Nile. Kɛ ɣöö kɛnɛ diaal ɛ ti kä kumɛ. Dee kumɛ thiec in ciɛ maarä. Ɣän ci wä tekɛ thok mi cä wä la rɛy na. Ɣöö dee ram mi na lo̱k yɛn wa ram ti gua̱a̱r mɛ yɛn lakin yɛn ɛ la ruac jiäk. Ruac kua̱r yuŋ i̱ kɛ ɣöö mi lat kɛ thuɔ̱k kä kɔn min ci pay jiäk canɛ thuɔ̱k canɛ gua̱a̱r ɛ gua̱a̱r kɛ ruac jiäk. Mi lat i̱ duɔ̱ɔ̱r mi lat i̱ yɔ ruac. Ɣöö lär na min lo̱k min la thuɔ̱kdɛ. Ba i̱ cɔl i̱ ba ruac jiäk. Ci ram kɛ ri̱i̱r rɛy na bi yɛn canɛ rɔ la pal piny kɔn nɔɔri wa. Kä ruac mɛ lat wa bikɛ ni.